Yeah, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. I'm so sorry, you know, you haven't jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋän walɛ mɛ bɛ ji̱ luaak Kuɔth, bä kɛ la moc kɛ message mi tɔt la ji̱ lueek kuth nɛ kɔn. Ɛn wun nɛ sometime it's good kä ji̱ luaak Kuɔth to do the right contribution. Cɛ jiɔni yɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth. A contribution ɛ kun ti kɔn lɛ yɛn kä online, yɛn mani kɔn la pal yɛn, mani wun ti pal yɛn online. Cɛ jiɔni yɛ contribution ɛ kun jiɛkɛ. Kä cɛ jiɔni yɛ yɛn cia nuɔrɛ cia contribute cɛ jɛn lɛ yɛ. My message ɛmɛ, mi wee gɔaa, mi cia liŋ gɔaa, derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cia liŋ yɛn nɛy ti kɔn ji̱ lueek kuth nɛ. This is na pastor, deacon na, mɛn kɔn la pal kɔn online kɛn yal. Mi cia liŋ gɔaa my message ɣöö jɛn luɔk gɔaa, luɔk na rɔɔd yɛn gɔaa, but sometime luɔk mi cia accurate, mi cia kuɛn gua̱th in ti jiɛ, derɛ jiök ji̱ dol a puc yɛn ji̱ lueek kuth in diaal. Kɛ yio̱w derɛ kä dol. But cikɛ dee wä kɛ gua̱diɛn kɛ ɣöö ram mi naan in bɛ la dol kɛ duɔl kɛ ran bɛ dol bɛ la dɔ̱ŋ tɛkɛ mindset dee diɛn. Ba ilɛ jiö ta̱th ni luaak Kuɔth. Ba ilɛ jiö nɛnɛ ta̱th ni nɛnɛ, ba ilɛ jiö tɛ temple pay ta̱th, ba ilɛ jiö pal ni gɔnɔ contribution, ba ilɛ jiö di tɛkɛ ram mi te juey, all those things, okay. But mindset nan in bekɛ jɛ ram min bekɛ jɛ kä community is the thing that need to be banɛ kɛ kueŋ kä wun nɛ right direction, right luɔ̱ŋ. Ci mi nan in mi ci na bɛ right, bɛ right kä wun ba man dit, ba gatdɛ ba go̱r in the right channel. Cuɔ gatdɛ cuɔ go̱r. Without no thilɛ yio̱w ti ca contribute, cieŋ ba yio̱w lɛ ca duɔl bɛ. A ji̱ luaak Kuɔth, ŋän ŋa̱th jɛ kuth jathin, but kä yɛn mi nɛn parɛ kä lac ŋä kun, that's true. Ci nɛ käm ni kot ni thinɛ, ca käm ni jɛ jɛn solution, ni jɛn gua̱a̱r nan ci nɛ yi rɔɔdɛ kuŋ thin, but cɛ wä kui̱ nɛ yɛ. Ɛn wun nɛ kuth jathin, ŋä nɛ kuth palun bä diɛn kä jɛ kuth. Ŋä mi nan bä mo yɛ challenge jɛ rɛn, yɛn ji̱ lueek kuth ŋä. Wurɛ dan, wurɛ mɛ. I was really feeling so short kä ŋä. Wurɛ dan ɛ ca di dɛmɛ, mi la kiɛn ni ciaŋ. Bi sey lɔ laŋ kɛ ji̱ gaat Kuɔth Nhial, Kuäär gaat. Jesus Kuäär a pär ŋun yɛ. Ca bä ben kɛ ɣöö bi nɛ kam buay mɛmdu. Bi kɔ ku naŋ cueckun a nhiarɛ tëkädu mi a do̱raar. Ya jɛ daap mi daap kɛ jɛ ca pär. Ca tuay rɛy piny walɔ nɛ cieŋ Bethlehem. Daap kɛ jɛ kɛ nyam ti lum mi cɔal Mary. Ca ka̱m gɔɔp Kuɔth rɔ nhial. Ŋun kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n ben kän. So wurɛ mɔ jathin ja tëkä. Kä guɛy cɛ guiy ni puɔ̱nydɛ. Guɛy bia guiy jɛ ni walɛ mɛ go̱rɛ contribution kä yɛn ji̱ lueek kuth nɔ. Ɛ ram kɛl nɔnɔ. Wurɛ dan ɛ ca wä ni nɛn Nasir ca waŋ kä lac ji̱ kɔp ca nɔ ɛ wun wärä. Ɛ gisis jathin ja tëkä. Ba thil nar kä jɛ ji̱ SPLA ni bikɛ ni ciaŋ na kun puɔ̱ny ni SPLA wä yiey. SPLA wä yiey nɛ wä tɛk ram ci kɔn contribute kä motivation duŋ ko̱r ca par wee kɛ nuɔrä. Mɛ tɛ ram ci contribution ciɛ lɛl nɛn a kun puɔ̱ny ni ca par wee kɛ a käw ni SPLA wä yiey kɛ ca käw ni contribution in, but motivation ni kun a la naŋ ko̱r kä ja na kä ta̱a̱ tekɛ moral ŋa ca par wee. Jathin cuyä kä ko̱r ben guithi nan. Min ben ŋa raar bä kulɛ wä kä news dhɔran thilɛ mi cɛ ni jɛ. That's why ba raar kɛ on time mi cɛ ŋin yɛ bä la ba raar kɛ jɛ. Mi thil news ti jɛ bä la ba raar bä jiö thilɛ news ti cɛ ni jɛ. Kɔn ba na ba rial thilɛ news ti gɔw ti cɛ ni jɛ. Ŋut kɛ news dɔŋ ca diɛn luee lɔw. Dɔŋ ɛn ma bor ca päl lɔw kɛ dɔŋ te mi ci rɔ la rɛy lɔw kä wunɛ mi. Ti ŋa good news kɛ jɛ. Ɛn bä yɛ muc almost like 10 minutes to 15 minutes kɛn bä ruac kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ ŋuɔ̱tdɛ, bä continue kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ji̱ SPLA ci na rɛ ruac kɛ ji̱ cɛnɛ. Ɛ wä ram mi dan ɛ ca di̱i̱t ci kua ɛ päl nɛ ria ni ŋuɔ̱t ti a bar, bi ni ko̱o̱r dee kulɛ wala ram mi cikɛ ca motivation. Mɛ tɔ diaal bä kɛ la play one by one. Mi cɛ thil news bä lɛl bä community bɛ support bä. Ko gɔaa wä bi community du. Ji̱ ran community bi thin bi ɛ support. Community du wä bi ɛ support. Lenyɛ ŋɔa diaal. Ci bum ni wä bi la ben kɔn ni ciaŋ banɛ bi la ni news bä. But community gɔaa ni wä ba support. Banɛ rɔ päl piny. Banɛ guandan kä dämandan. Banɛ jɛ liŋ kä banɛ guic. Bia jɛ liŋ kä bia jɛ guic. Oh, ji̱n Peter Chol Puɔt, tekɛ di̱t diaal kɔn. Okay. Mɛr lɛ cɛ. Mɛr lɛ ket kɛl. Wec ni kɛ di̱t kɛl. A cɛ kɔ kam ni yɛ kɛ la. Mi la ja kɛ kiri mi mi. Wow. Yeah, thank you. Ci lɔc na tɛth. Ya, mɛ cia guic, yɛn kɔn cia ben cɛ kɛ yɛn bia naŋ ama si jɛ mɛ bia cuɔp kä ɣöö guandit go̱o̱r a luäk. Guandit ni guic cia guic ni jɛ mɛ go̱o̱r a luäk. Kä jɛ ram mi dan ni ji̱n ji̱ luaak Kuɔth. Duŋ ciɛ ram mi bot kɛ puc ji̱ luaak Kuɔth ɛ ta̱a̱dɛ mi wal mi la cɔal jɛ luaak Kuɔth. Mi la te naath, mi la lar kɛn ruacdɛ Kuoth. Guandit ɛmɛ ram dee ta̱a̱ cieŋ ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ ji̱ Christian. Christian diaal ti kä Catholic, ti kä Protestant, ti kä ŋu, ti kä Seventh Day Adventist, ti luaak Kuɔth ti thi̱n ɔ. Guandit ɛmɛ, yɛn kɛ thi̱n diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛ ram mi dee duɔl yio̱w. Ɛ ram mi duɔl yio̱w mi dee ta̱th cieŋ. Ni cieŋ dee ta̱th. Ɛ dee a wä nyuur kä Gambɛl dee moc cieŋ mi gɔaa mi dee ta̱th. Ci dee wä na wä na wee, no. Dee ta̱th cieŋ. Guandit ɛmɛ. Ko kɛn ɛ tëë kɔn tëë kua spiritual, kua rial kä kɛn wä bi wä tekɛ spirit rɛy nuɔrä. Tɛrɛ nɛn tëë kɔ lar kɛ jɛ wä bi wä tekɛ spirit luaak Kuɔth. Ɛn wä bi wä tekɛ di luaak Kuɔth ɛmɛ. Mɛ cɛ jiɔ dit ɛmɛ ŋän dɛŋ ruac jɛ yɛmɛ. Kɛtdɛ jɛ, I believe mɛ cɛ 87 kä 86. Mɛ cɛ kɛt kɛ 87 kä kɛt jɛ kɛ 86. Ɛn dit ɛmɛ. Mi gua kɛtdɛ jɛ thi̱n. Kä ŋän ki din luaak Kuɔth. I was impressed. Mi ciɛ nɛ ram mi dhan ɛ cak jɛ. Kä ŋän kuɛyɛ jɛ. Kä first time bɛ liŋ ɣöö jɛn tɛk tɛk kä ram. Ya ram mi cɛ kɛ nɔ. Mi di̱i̱t mi cɛ kɛ nɔ kä cɛ la wur mi di̱i̱t. Cäŋ tɛk gaat ram mi la go̱o̱r kɛ ba ta̱th cieŋ ɛ luaak Kuɔth. Ɛ legend. Kɛ thuk kɛ wa̱i̱ ni wä ni mɛ kä America mɛ. Ɛ ram ɛ legend mi tɛk community mi gɔaa. Ɛ wur. Ma ci mi di̱i̱t cɛ lɛr kä community. Spiritually. Kuɛn di̱i̱t ɛ kɛr kɛ jɛ every Christmas. Kuɛ di̱i̱t ɛ kɛr kɛ jɛ every Christmas. Ya nɛnɛ yɛn gi̱thi̱n ti kɔn te kä America mɛ, ma gi̱thi̱n ti kɔn te kä Australia, ma gi̱thi̱n ti kɔn in man youth malä ti kɔn ɛ wä cieŋ dan ti cɔl ɔ youth malä cieŋ idan. Ti kɔn ɛ ti youth malä ti kɔn wä malä cieŋ idan. Yɛn ɛ kɔn ɛ yut ti kɔn ɛ wee di mal derɛ wä go̱o̱r gua̱a̱r ɛ wur mɛ derɛ wä nyuur kɛ jɛ derɛ thur derɛ bɛ nyuur wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ di̱t ɛ bɛ kɛr jɛ ni ciaŋ derɛ la legend derɛ lär kä cieŋ. Nɛ yɛn ji̱ youth mal ti kɔn te kä America mɛ, youth mal ti kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wur mɛ jɛ wula go̱o̱r kɛ ba ta̱th cieŋ. Bi luaak Kuɔth, bi luaak Kuoth in diaal kä America mɛ kä Australia ni cɛ kueŋ te dun. Yɛn ji̱ luaak Kuoth in diaal. Nɛnɛ, it's not about nɛnɛ go̱o̱r nɛ yio̱w kɛ ca go̱o̱r biak dol ŋä. Wur mɛ go̱o̱r jɛ bia ruɔr bia jɛ go̱o̱r. Ɛ ruɔr ni wä yɛ thur, ɛ ruɔr ba yɔ jɛn wä yɛ thur. Ɛ jɛ ram wä yɛ thur. Bia jɛ go̱o̱r ruɔr, bia go̱o̱r gua̱n di̱t mɛ yɛn ji̱ luaak Kuoth in diaal cɛ kueŋ te dun nɛnɛ. Ji̱ luaak Kuoth in diaal cɛ kueŋ te dun ruac mɛ. And I will visit mɛn luaak Kuoth nɛ. In that mission, kä wunɛ nɛ kɔn tëë wal kä tëë kɔn ɛ ca di̱t ca kä yɛl a wun di̱t. Di̱t nɛ kɛ dee kɛ rial kä yɛn ji̱ luaak Kuoth nɛ. Nɛnɛ mission dun, cɛ mission da kɔn nɛ ti kɔn te nɛ kä wurɛ wun mɛ kɛ nyin mɛ ca kɛ nɛ mission da contribution nɛ kɔ wä nɛ ti kɔn ca mɛ a wugu. Lakin nɛnɛ ram ɛn te di pany, mɛ ci bä dee guiy jɛ. Nyɔɔk kɛ liɛŋ, nyi maar kɛ dämaar. Bi kul tekɛ experience mɛ gɔaa, experience yiëë kä mɛ gɔaa. Bi kul tekɛ experience mɛ gɔaa, bi kul ŋa̱c wä ti kɛ experience mɛ gɔaa. Nyɔɔk kɛ liɛŋ päl rɔɔdu piny. Nyɔɔk kɛ liɛŋ in di̱t. Kä nyɔɔk kä guiy ɛn gua̱n di̱t. Can't you go problem? Can't you go problem? Oh, ji̱n Peter Chol for the tekɛ di diaal kɔn. Okay. Mɛr nɛ ket kɛl. Mɛr nɛ ket kɛl. Oh. A cɔk pa kam yɛ kɛl. Mɛr la ja kɛ kiri mi mɛr nɛ. Gaat kuɔth. Cakɔ ben kä wä bi nɛ kam ba nyam du. Kukɔ bä naŋ cuɛ yuŋ na rɛ kɛ kɛ du bi kɛ raar. Naan ba wee dam kɛ jɛ ca twa ri bi la. Nation ba salam. Ca kɛ jɛ nyam thru mi cal meri. Ca kam kɔ cɛ run na. Mun kɛ Yecu. I'm really impressed. Wurɛ mɛ. Dit ɛmɛ cäŋ ɛmɛ cia ben ni nɛ ti 5, nɛ ti 50 cia ben ti cia rɔŋ ca go̱r kɛ nɛ ni nyin ŋuan. Wurɛ mɛ mɛ nɛn ɛmɛ dit ɛmɛ. Ca naŋ nɛ number 1 ɛ ji̱ Catholic. Rita Jɔk. Ɛ mi ta̱nɛ kä Khartoum. Mi la bä conductor luaak kɔ ŋäci ŋä nyɛ nyimaar. Ŋäci ŋä gɔaa. Wurɛ mɛ dit dɛ. Ɛ jiɛ nɛ naŋ nɛ number 1. Kä luek kuth mi diaal kä Sudan kɛɛliw. Dit dɛ mɔ cuɔ ku Catholic cuɛ naŋ nɛ number 1. Cuɔkɛ Ja̱ŋ juɔc kɛ jɛ. Cuɔkɛ Tɛ̈t juɔc kɛ jɛ. Cuɔkɛ Mabarnä juɔc kɛ jɛ. Cuɔkɛ Ndoor diaal juɔc kɛ jɛ. Kä munafasa duŋ Catholic kɛ dit. Munafasa duŋ Catholic kɛ dit. Mëë kun a la gem kɛ dit. Dit ɛmɛ mëë ca kueŋ Christmas. Cuɔkɛ juɔc Ndoor diaal garä. Cuɔkɛ juɔc. Mi kuɛ ciɛ na mi ci jɛ gua̱dɛ Rita jɛ nɔn tɛ thi̱n. Cɛ la raan te di panyɛ Rita. Cɛ la raan te ci nyam mi tɔt mi dan mi dun tit. Lakin Rita, I believe ti kɛ memory mi gɔaa. Cu nɛy Ndoor diaal, cu nɛy kɛ juc kui̱ ni yɛn dit ca bi ŋi̱i̱c ni jɛ kɔ, ca wä jɛn bi la dit Christmas. Ca wä dit ɛmɛ, jɛn bi la dit Christmas. Kui̱ ni kiɛ dee gɔaa lakin cuɔ nɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ, mäni mëë ci dee wä cäŋ ɛ wa wä moc ni na pac jaw kä Christmas. La lɛl kɛ jɛ nɛnɛ, ɛ ba gat, ɛ ca gat, ca nööŋ gat bilithikä. Ca gat bilithikä ca nööŋ. Ca kueŋ rɛy dieny wal ɣɔɔ. Gat bilithikä ca kueŋ rɛy dieny. Mä ca moc kɛ wal nɛnɛ dieny mä ca moc kɛ juay. Kualɛ käp ɛnɛ, kualɛ lar kɛ. Bi ti lɔ laŋ kɛ ji̱ gaat Kuɔth Nhial. Kuäärä gaa, Jesus kuäärä bɛ ruŋun yiëë. Cakɔ ben kɛ ɣöö bi nɛy kam buay nhiamdu. Bi kɔ ku naŋ cuëëc guun ɛ nhial rɛy tëkädu ɛ min ɛ do̱raar. Ca jɛ daap bi na diaal jiɛn. Ca jɛ daap mi daap kɛ jɛ. Ca tɔy rɛy dieny wa ɣɔɔ. Ni cieŋ Bethlehem. Daap kɛ jɛ kɛ nyam mi thilu mi cɔal Mary. Ca kam kɔ puɔth ro̱o̱ nhial. Ŋuɔ̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben kä di̱t ɛmɔ. Cu nɛ naŋ ni number 1 kä Sudan, Sudan ni gidim kɛɛliw. Cu nɛ naŋ number 1 kä Catholic. Di̱t ɛ wur ɛmɔ. I'm so impressed. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci ta̱a̱ memory du mi ciɛ luɔc ni jɔwä raar, ciɛ luɔc ni ŋuɛ̈tdä du. Kä ciɛ luɔc ni kä time mi kula. Thank you, thank you. I still have a good memory, Rita. I still, cä la gua̱n dɔɔk kä ta̱a̱ kɛ good memory. So this is how. Tëë la duɔ̱ɔ̱r di yɛ la rɔ a di ŋa̱c nɔ ciɛ la buti lakin bɛ ni tɔ̱ kiɛn wä tëë. It's a good memory. Thank you, Guandit. I will play it even tomorrow morning too. I'll play tomorrow morning. Guandit kä yɛn githith nä. Ŋän duɔ̱ŋ githith tɛ pany. Gua kuɔth dee cɔl kɛɛliw dee kɛ jiɔ canɛ yio̱w dol. Ba Guandit ba kuɔ piny ba lɛr kä duel. Ba kuɔ piny rɔ duel ba kuɔ piny mɛ tɛ ka bɛ kula purɛ bɛ rɔ kula purɛ many tam nɛ rɛydɛ. Dee Guandit dee muc cieŋ mi di̱i̱t kä dee muc cieŋ mi di̱i̱t tɛ rɛy tɛ ka. Dee kula purɛ thi̱n. Dee naŋ thi̱n dee wä nyuur thi̱n. Mi tɛ gaat kɛ tɛ gaat do̱o̱dɛ kɛ tɛ gaat nyieen. Dee kɛ wä nyuur kɛ jɛ kɛɛl. But ɛ kui̱ kä ɣöö carɛ nath. Cäŋ wa bi te pɛny wa raan wä jiö ji̱n Guandit mɛ wä lät ni ɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ kɔn lät rɔɔdɛ kä duɔ̱ɔ̱r kärɛ Guandit lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yiëë Kuoth ɛ jiɛn kä kɔn. Palä kɔn lɔrä. A palä kɔn ji̱ thibɛ luɔ̱nɛ Kuoth dee kɔn luɔ̱k kɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛ kurɛ mɛ tɛɛr nɛ bɛ ba kɔn luɔ̱k Kuoth in dee kɔn luɔ̱k kɛn ti̱ti̱. Mɛ canɛ jɛ lɛt. Ɛn ɣöö lua̱nɛ nɛ kɔn tëë kɔn nɛ ci kɔn la ci kɔn ci kɔn thi ciök kä ca ti kɔn kɔn lɛt. Kuoth ni yiëë dee Kuoth dee bä rɛydan. Nɛ kurɛ mɛ dhil a tɛɛr kɛ jɛ. Kuoth dee bä rɛydan. Kuoth diaal dee nɛ kɛ win. Kuoth diaal ti dee nɛ kɛ win. Ɛn Kuoth dee bä rɛydan. But banɛ yio̱w du lɔrä dɔl kɛ kɛ wee ba ŋu lɛl dɔl kɛ kɛ wee luaak ti luaak Kuɔth mu a täth ni jɛ kɛ luaak Kuɔth ba täth ba la ni juay kɛ thi̱n bɛ ku te thi̱n ram nan gi̱th ja̱a̱ŋ ni kɛ 50 ɛ yio̱w diaal kɛ ja̱a̱ŋ ya lɛl mɛnɛ bɛ ku lɛl lɔrä kɛ business wä kuɛn kɛ man duŋ ɛ ŋä ram mɛ ŋän gi̱th tɛ pany. Dee rɔ kɛlɛ pu dee wä go̱r nɛ rɛ lɔk kɛ dee wä go̱r nɛ kɛ bɛ dee go̱r kua tɛ thi̱n mɔ mɛ ta̱a̱ kɛ mi ca kɔn luaak Kuɔth dee kɔ ta̱th cieŋ. Nɛn cɛ kueŋ run yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Yɛn gi̱thi̱n ti kɔn ciaŋ liŋ ti cia ben ti kɛ dɔŋ bia wä jiɛ tɔ Guandit ɛmɔ. Ta̱a̱ jɛ cieŋ yɛn ji̱ luaak Kuɔth in diaal kä bɛ nyɔk kɛ rɔ run. Guandit ba ta̱a̱, Guandit bia ta̱a̱ cieŋ. Luaak Kuɔth ni kä America mɛ, kä Australia, kä Canada, kä Europe. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth in diaal yɛn gi̱thi̱n ni. Guandit ɛmɛ ni luaak Kuɔth du. Ɛn luaak Kuɔth kä yɛ. A jɛ 500. Ɛn ti luaak Kuɔth kä yɛ jɛ jɛ 500. Wala jɛ bɛ la luee kuth dan di. Tanɛ kɛ 50 state kä America. 50 state kä America. Mi ca jiɛ 500, 500, 500 luaak Kuɔth ɔ. Dee kɛ la yio̱w dan di. Ca dee kɛ cieŋ gua̱n dit. Ca dee kɛ cieŋ gua̱n dit. Ca dee kɛ piny. Rɔ buny dee la wä nyuuth thi̱n. Nɛnɛ cɛ kueŋ wi̱i̱dun, yɛn ji̱ luaak Kuɔth ɣöö gua̱ndit, yɛn ji̱ lueek kuthni diaal. Cäŋ tueek kɛn i̱ yɛ 200, 200 kä yɛ. Jɛ ci la 50 state. Bara min state ni nyin Australia, bara min country ni nyin Europe. Ko can dɛ gua̱n diaal kɔn nuɔrä. Kä kɔn diaal, ɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth ŋa̱th ni Kuoth. Palä ji̱ Egypt. Ji̱ Egypt ŋa̱c jɛ wä däk kɛ lakin, wä ki ni kɔn ci raan la resistant, ci raan nyuur. Kä ci luaak Kuɔth ciɛ lɛp. Nɛn cɛ kueŋ wudun ji̱ lo̱k kuthni, kä bɛ nyɔk anan run. Yɛn ji̱ lo̱k kuthni diaal, gua̱n ji̱ dee mɛ bia gua̱a̱dɛ bia go̱r, bia ruɔr bia go̱r, ba go̱r yiëë ruɔr, bia naŋ kä Gambɛlɛ ba ta̱th, ba wä te cieŋ, ba ta̱th cieŋ, ba wä nyuur thi̱n. A gua̱ndan, spiritually, kä wur mi ci kɔn diaal, cɛ kɔn jakä ɣöö banɛ tekɛ good spirit. Kɛn lɛ li̱dɛ ni ciaŋ mi ci Christmas ben, ca kam jɛ yiëë mɔ Kuoth. Kä kɔn bä kɛ ŋuɔnɛ kɔn gat yiëë kä Kuoth, yɛn kɔn tia yiëë kä Kuoth, yɛn kɔn ŋuɔdɛ, tia kɛ yiëë Kuoth kɛ yɛ luek kuth ni kɔn ŋuɔd ti yiëë Kuoth kɛ yɛ. Go̱rɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛmɛ, ɛn luaak Kuɔth kä yɛ, bɛ tekɛ 500 kɛ 300 US dollar luaak Kuɔth kɛl, ba kɛ jɛ kä jɛ. Ici state, cieŋ ya bi lan ici state, fa ici state ya 500, 50 state. Ya bi state ya 500, tati fany. I believe dee cieŋ dee kɔk kɛ rol bunyna, kä dee kɔ cieŋ mi gɔaa. So bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛl, my message wala mi ben ŋa̱raar, kä ji̱ luaak Kuɔth kä gua̱ndit, go̱rɛ ɣöö banɛ jɛ luaak. Finally, before kan na wä, bɛ nyɔnɔ kɛ rol kɔ, I'm impressed kɛ di̱tdɛ, and I'm impressed kɛ ɣöö cɛ bɛ nɛn tɛ tëëkä ɛn gua̱ndit. Cɛ bɛ nɛn tɛ tëëkä gua̱ndit, I'm impressed. Kä nhɔk jɛ lɔŋ, ɛn ɣöö cɛ gua̱ndit cɛ nɛn. So I'm happy kɛ ɣöö di̱tdɛ, la liɛŋä ni jɛ. Oh, ji̱n Peter Chol for the tekɛ di̱t diaal kɔn. Okay. Mɛr nɛ ket kɛl. Mɛr nɛ ket kɛl. Oh. A cɔw pa kam yɛ kɛl. Mɛr la ja kɛ kiri mi mi. God, thank you. Ci lɔc na tɛn. Ɛ jɛn Peter Cuɔl ni cia nɛn ɔ kä cia liŋ ɔ. Ɛ jɛn Peter Cuɔl ni cia nɛn kä cia liŋ ɔ. Ci lɔc jan tɛth kɔn diaal. Ya, message mɛ Mary, kanɛ jɛ kä ŋa ba tɛk guacɛ nɛn thi̱n, but ci ŋä nɛ cuɔr thi̱n mɛ tɛk a jiɛm video dɛ ram mɔ kɛ message ram mɔ gɔr yɛ ŋa kä timeline dɛ ciötdɛ, run kɛ run waŋ run bä kɛ nyɔk kɛ lat ɛn message nɛ, bä kɛ nyɔk lat run kɛ run waŋ run. Message ni diaal run kɛ run waŋ run ɛn announcement diaal bä kɛ nyɔk lat run. Nɛnɛ run bɛ mar kä announcement ni, run announcement ni bä kɛ la ram mi tekɛ announcement mi tekɛ ram mi go̱o̱rɛ kɛ dɔ̱ŋ kui̱ gua̱dɛ gɔr yɛ ŋa thiaanä mɛ kä message. And then run kɛ run waŋ run bä rɔɔdä kulɛ rial kä kɛ run waŋ bä kɛ play message ni kɔn diaal run kɛ run waŋ run. Run bä kɛ play message ni diaal, kä bä kɛ announce message ni diaal. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛl ci ben ni gua̱a̱ lätdɛ kä ŋa. Announcement ni diaal. Nya tuɔɔk ka announcement ka pär bɛ kulɛ run announcement du run bä kɛ rial kä run kɛn diaal. God bless you, cɛ late, ŋä riɛŋ lɛt.